Reče Gospod, kako hoćete da vama čine ljudi, činite tako i vi njima. Iako ljubite one koji vas ljube, kakva vam je hvala, jer i grešnici ljube one koji njih ljube. A ako činite dobro onima koji vama čine dobra, kakva vam je hvala, jer i grešnici čine isto. Iako dajete uzajam onima od kojih se nadate da ćete dobiti, kakva vam je hvala, jer i grešnicima daju uzajam da dobiju opet onoliko. Nego ljubite neprijatelje svoje i činite dobro i dajte uzajam ne nadajući se ničemu, i plata će vam biti velika i bit ćete sinovi Svevišnjega, jer je on blag i prema nezahvalnima i zlima. Budite dakle milostivi, kao i Otac vaš što je milostiv, i bit ćete pomilovani. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Otca i Sina i Svetoga Duha. Braćo i sestre, slušajući riječ današnjeg Svetog Evanđelja, ne možemo, a da se ne zapitamo da li smo mi zaista ovi prvi koje Gospod u Evanđelju spominje, one koji činimo dobra, samo oni koji čine nama, da li smo isti kao i oni grešnici i oni nevoljnici, neprijatelji naši, ili smo ovi drugi koji će se nazvati sinovi Svevišnjega, oni koji volimo, koji činimo dobro i onima koji nama čine zlo. Da li smo oni koji volimo neprijatelje svoje, da li smo zaista sluge i sinovi Isusa Hrista, Gospoda našeg, i da li smo zaista sledbenici Svetog Evanđelja. U današnja vremena, brza, teška, ljudi vođeni ovozemaljskim brigama vrlo lako i brzo zaboravljaju Sveto Evanđelje i riječi Svetog Evanđelja. I onda u svim tim našim brigama, nemanju vremena za vaspitavanje djece, nemanju vremena za naše bližnje, za naše prijatelje, dolazimo u razne situacije i prilike da se dijelimo na razne osnove, na razne akcije i ko zna na šta sve, samo zato što nemamo vremena i ljubavi jedni za druge i ne mislimo jedni o drugima. I onda, kada dođu velike nevolje, sjetimo se Boga i molimo se Bogu da nas Gospod pomiluje, a nikako mi da ispunimo ove zapovijesti, da i mi budemo milostivi prema svima oko nas. I zato je jako važno kada smo jaki i kada smo najjači da pomognemo one najslabije, kada imamo najviše da damo onima najslabijima, kada smo u bilo čemu bolji od nekog drugog, da tom pomognemo, a imamo sportska takmičenja i mjesta gdje trebamo dokazivati svoju snagu, svoju brzinu, svoju domišljatost, ali u nekim životnim stvarima, u svojim porodicama, u crkvi, u zajednici, u svome narodu, treba uvijek da vodimo se ovim evanđeljskim riječima i da uvijek se nađemo i da pomognemo onima najslabijima, da bi i oni zajedno s nama u svojoj snazi došli u zajednicu i da se svi zajedno nazovemo djeca i sinovi Svevišnjega, kako nam reče to Sveto Evanđelje. Vrlo često se upravo vodimo prvim dijelom Svetog Evanđelja, da samo one koji su nama bliski na bilo koji način volimo, a sve druge koji su nam bilo kako zlo učinili, da preziremo i kažemo, pa to pusti, to su neki tamo, to su, ne znam, nama nanijeli zlo, oni su nas ubili, oni su nam ovo uradili, a upravo onda, kad pročitamo Sveto Evanđelje, vidimo koliko griješimo. Vidimo kako su sveti mučenici i sveti naši preci uvijek se molili za neprijatelje svoje, pa i sam Gospod sa krsta moli se da se oprosti onim krvnicima koji su se drznuli eto baš da i Sina Božijeg ubiju i muče. Zato uvijek u svojim molitvama, u svojim srcima, kada se molimo Gospodu Bogu, uvijek se zapitajmo kako smo dobro učinili, da li volimo i one koji nas mrze, da li smo zaista spremni da se nazvamo djeca Svevišnjega, i kada napredujući u tim razmišljanjima i u tim svojim djelima dostignemo na jedan nivo
vidjet ćemo kako će blaženstvo Gospod poslati na nas, kako će slišiti molitve nas kao zajednice i kako će nam pomoći u svim našim naumima da budemo što bolji ljudi, kako nas i cijelo evanđelje uči, a i život crkve kroz sve vijekove. I nikad ne prezirimo ni one koji griješe, da smo čuli malo prije molitvu pred prisvetu pjesmu koja kaže Gospod ne želi smrt grešnika, nego da se svi spasu. I zato je odredio pokajanje. I zato svi mi, kada molimo Gospoda Boga da nam oprosti grijehove naše, uvijek u srcima svojim oprostimo svima, ponavljam, i najvećim neprijateljima, i onda ćemo zaista doći u onaj smiraj molitve i doći do toga da naša duša bude čista i spremna za molitvu, pokajanje i sjedinjenje sa Bogom. Neka ste živi i zdravi od Boga blagosloveni, neka sveti apostol Luka, čiji smo evanđelje danas pročitali, i sveta Haritina, mučenica, sveti Dionisije, Aleksandrijski i Moskovski Filip i ona, Aleksije i Petar, koje danas proslavljamo, nas ukrijepe, da bi što bolje razumjeli evanđelske riječi, uslišili naše molitve, bili naši zastupnici pred Gospodom sve dane života našeg. Amin. Amin.